السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rohingya Tairensá Mojlis Cúrar báiyain, beca beci cúkuriya, zedún koumor hédmot gorór. Allah tabaraka wa taala onorar hédmotoré kobul gorí louk. Ziín koumoré dúka dibar niyote abas dór, onoraré Allah tabaraka wa taala hálak gorouk. Te diyan dua goríba zedún báiyain asó. Te aziya hás gorí añára Saudi Arobor mazé ziín jaliyat báiyain ókkol asó, yar agottú jaliyat ziín goijjíl de, ziín goijjíl, iíne koumoré dúka di besa kina gorí, fek báraiyóre dec bidec ói giyói. Toi onorá ziín niki ehón zimmadari gorór, onoráre hás gorí aros gorá zadde báiyain, Allar waste onorá koumor hédmot goríbolla, Allaye kobul goijjé de tálla onorá hédmot gorí faró. Onorá cékemma hodún manúic mori giyói, entekal ói giyói. Onorá añáráttu zui gorí. Dóri Allaye añáráre dec iín, iín koum iínoré salaibólla Allar bandaré, Allaré sinaibólla. Toi Allah eggúa asé de yián sinaibólla bóli óro dawot diya tó táa foré. Ar noóile manúic gumra ói zaibói. Nosiyot gorá tó táa foré. Ar noóile manúic gumra ói zaibói. Toi onorá zetará niki jaliyat gorór, alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala onoráre añárar badcá Muhammad ibn Salman, ibáye onoráre izzot ehteram goríyóre, tuáñrar koumoré tuáñra sómolo, tuáñra buzó, tuáñrar koumoré tuáñra sóiyi goró, héen hoiyóre alok goríyóre uggúa jaliyat bani diyé. Tuáñrar yián hókumot. Yián ekkán tuáñrar hókumot. Jaliyat hoó de ibá. Rohingya koumor, Bormawir hókumot. Te yiánor izzot ehteram nái kiyá? Kiyólla nái de, tuáñrar asatiza keram ókkole Rohingya koumoré, Bormawiré dúka di giyé goi de, dec bidec neeli giyé goi de, e hétolla tuáñrar izzot giyé goi de. Mogor tuáñrar añáráttu izzot gorón sa. Onoráttu yó koumor hédmot gorón sa. Hás gorí onorá meherbani gorí Allar góror, Allar Baitullar izzot ehteram goró. Toi aziya añárattún endilla naformani kiyólla ór? Ebbe ebbe naformani kiyólla gorír, ebbe ebbe mukhalef kiyólla gorír, iínor uore onorá demak. Aziya añára eçé jaliyat bañdí di, añárar hókumot bañdí di, añára Saudi Arob táibolla hoilé di de no. Tuáñrar decót tuáñra zaibolla, tuáñra dec sára, koumiyot sára ar hotodin táiba? Aziya 20, 80 bosór, 60 bosór, 70 bosór foijjonto tuáñrare Saudi Arobor mazé facility diyé. Tuáñra ar hotó táiba? Tuáñrar dec tuáñrar loge, zobinor malek ó. Toi zodi zedin zobinor malek óiba, hedin Saudi Arob ottún sibsi faiba. Tuáñrttu zeto passport tákibo, tuáñrare hedin Saudi Arob ye nationality dibo. Ehón tuáñrare Saudi Arob nationality no dibo. Tuáñra yá mone mone goródde, eçé óiye de fuainde jaliyator mazé ham gorór. Mone mone goródde añáráre hókumotor ham diyé, añára eçé tái fariyum, añára eçé táibolla ham gorír, decót zaibolla ham no gorír. Héen hísab goríyore tuáñra hodún ham goródde asíya. Kiyólla tuáñrar bútore, jahiliyotor bútore Rohingya mubasir ókkol asé. Tuáñra ki gorór, ki no gorór, beggún zane. Hétolla báiyain, bicí golotot asó. Hé, Allar góror ehteram goró. Ar ziín niki Rohingya koumor namor mazé, Bormawir namor mazé, fuain suain hodún, heromor atarafor mazé, e maga diya mondir loiyóre, ei cissán ekkán hótom gorí faro né só. Yiántu nuaccíla, far báiyoré nuaccíl. Yá kintu gari bára di di aiyóre, yá maga cúru goijjé. Hoçiyar Bormawi, hoçiyar Bangla, endilla endilla de asé Bormawi noóliyo, Bormaiyar nam diyóre maga cúru goijjé bái. Tó Saudi Arab or mazé aiyér hín, bicí dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, izzot ehteram goré de manúic ókkol. Hítararé, hítarar bou fuaindóre bicí beizzuti ókkol gorér. Te hétolla hás gorí jaliyator báiyain, onorá yián icára gorí diya zar, onorá ziín héramor atarafor mazé ziín fuain suain de asé lagai diyóre, hé, nizor izzot félai dór, nizor koumor izzot félai dór, yiánore bondo goríbolla kucíc goró. Ar fuain híne zodi taalim hásil no goríyore, elóm no fori zodi, bismillah cáhator mazé zodi maga cúru goródde óile, fuain hín age zaiyóre ki bonibo? Dhahait bonibo. Age zaiyóre dhahait bonibo, age zaiyóre nicákur bonibo, age zaiyóre nicá besoiya bonibo. Hín Allah, Allar Rosul kessú no sinó. Hétolla taalimor ottór mazé tarare zodi maga cúru goródde óile, maa bafe maga dedde óile, iín de asé añárar koumor bodnam ódde no báiye. Añárar koumor nam dóredde híyan, añárar koumor bodnam ódde no. Hétolla onoráttu hók asé, jaliyatottú hók asé, e manúic iínoré, e fuain suain iín de asé, e héramor atarafor mazé ziín niki mondir loi loi óre de asé, mondir besa buli hoi, kotorore giya der buli hoi, ziín nam diyóre maga cúru goijjé maincóre de asé, mager, beizzuti gorér, iín onorá bondo goríbolla buli óre onoráre aga gorá zar. Onorá zodi iín sóiyi goródde óile Allar rahmot tuáñrar uore aibó. Zodi iín sóiyi no goródde óile dinottú dine tuáñra beizzutir mazé aái zaiba goi. Tuáñra beizzutir mazé koume de asé beizzuti goríbo, duniyai beizzuti goríbo. Yá yián Allar gór. Allar góror mazé iín zeéne manúic aiyédde no, gom gom manúic ókkol, dindar manúic ókkol, Allahwala manúic ókkol, Allar góror mazé aiyédde. Híinor oti, híinor beçi fuaindór oti beizzuti gorédde manúic híin, híinor fuain suain ziín niki asé, híinor talac gorí óre beggún siyol gola dibo. Beggún siyol gola dibo. Héndilla manúic no lage, añárar Rohingya koumottú héndilla koum no lage de. Híin hailla furi óre háf bonibo de. No din no zane, kessú no zane, goru mocúr dói. No ahlak nai. Tó onorá iín sai kiyá roiyó? Iín no dehó né ki sóbe? Onorá híin saibólla, koumoré somolibólla, koumoré salaibólla, onoráre jaliyat báñgi diyé de. Tó onorá híin no goríyore, oinno torika loiyore, oinno fikir goródde óile, tuáñra izzot keéngorí faiba? Añárattú tuáñra añárar matár tac ókkol, añárar hókumot tuáñra, hé hísab mani añára. Mogor lekin tuáñrar solasol loiyore, tuáñrar ahlak loi, tuáñra duré zor gorí, tuáñra beizzuti ódde, tuáñra izzot no goródde koum. Hétolla onorá iín de asé taakid goríyore, hontú bodnam ór, hontú bodnam gorér, hé? Hone de asé ki ki gorér, ki no gorér, iín de asé onorá sáf goríbolla buli óre kucíc goró. Incállah, zettór mazé onorá sáf ói zaiba goi, onorálla Allar torfóttu ekkán rahmot aibó. Toi tuáñra decót zaiyóre yó tuáñra iín hókumot gorí faribá, koumoré, koumor zimmadari gorí faribá. Te yá zodi endilla gorí goródde óile, onorá añárar koumor de asé zimmadar buli hoi, añára onorá keéngorí maintam? Keéngorí maintam? Tuáñra zodi no solodde óile tuáñrar uore azab aibó. Tuáñra zodi bondo goródde óile tuáñrar uore azab aibó. Allar torfóttu aibó de, honikor torfóttu aibó de no. Etolla koumoré buzáibolla, koumoré de asé talim dibolla, koumoré de asé ahlak cíkaibólla, onora kucíc.